Нам улууһугар өр сылларга үөрэҕирии начальнигынан үлэлээбит Иван Гаврильев аатынан улуустааҕы оскуола оҕолорун икки ардыларынааҕы эстафетата ыытылынна. Сиһилии кэлэр сюжетка. Оскуола оҕолорун икки ардыларынааҕы эстафета 2005 сыллаахха Иван Семенович Гаврильев аата Нам бастакы нүмердээх оскуолатыгар иҥэриллиэҕиттэн оскуола уонна кини чугас аймахтарын тэрийиитинэн сыл ахсын ыытыллар. Онтон быйылгы күрэххэ улуус нэһилиэктэриттэн уопсайа сэттэ оскуола хамаандалара кыттыыны ыллылар. Сүрүннээн оттон Улуу Кыайыы күнүн кэнниттэн тилэх баттаһыннары ыытар этибит. Быйыл буоллаҕына оттон бу погодатын кыратык мөлтөөн биэрэммит бу бүгүҥҥү күҥҥэ ыытаары турабыт. Тайван Семенович Гаврильев аатынан бу биһиги күрэхпитигэр улуус үрдүнэн күрэхтэһии буолар. Манна буоллаҕына оттон оҕолор эт-хаан өттүнэн сайдыыларыгар учуоттаан, онон биһиги бастакы кылаастан 11-искэ ыллы 11 түһүмэҕинэн сүүрдэбит оҕолору. Ол курдук маҥнайгы кылаастан 11 кылааска диэри үөрэнэр оҕолортон турар хамаанда чилиэннэрэ улуус киинин республиканскай оҕо спортивнай оскуолатын стадионугар бастыҥ миэстэ иһин күрэхтэстилэр. Күрэх кыттыылаахтара стадион сүүрэр суолугар күүстэрин-уохтарын бартан хаалларан, уопсай түмүгүнэн үһүс миэстэ Хамаҕатта саха-французскай оскуолата, иккис миэстэ Нам улуустааҕы гимназията буоллулар. Онтон бочуоттаах бастакы миэстэни утарсааччыларын барыларын ырааҕынан хааллартаан Нам бастакы нүөмэрдээх оскуолатын оҕолоро ситистилэр. Бу саа быһа дьарыктанан хайаан кыайдыбыт первая школа. Биһи оҕолорбут бу КСК-ҕа дьарыктанар буоланнар уонна бу тренердэр ситиһиилээх дьарыктара, онно учууталлар дьарыктара барыта түмсэн бу кыайыыны ситистибит. Кыайыылаах хамаандалар мэдээллэринэн уонна грамоталарынан наҕараадаланнылар уонна бэйэлэрин ордук көрдөрбүт сүүрүктэр анал бириис хаһаайыттарынан буоллулар. Онтон бастакы миэстэни ылбыт Нам бастакы нүөмэрдээх оскуолатын хамаандата аны күһүн Саха Республикатын Ил Дарханын Кубогар республиканскай эстафетаҕа улуус чиэһин көмүскүү барыаҕа. Сергей Дьяконов, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.